Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Hoş keldiñiz bizim kanalımızğa! Bugün biz sizge Rustem Vaapovnıñ Qırımtatar örnekleri boyunca boyalav defteri adlı kitapçığını köstermek isteymiz.